ຄັດ. This hotel, I'm gonna love it. Mint chocolates on the pillow, tiny shampoo bottles in the bathroom, and fluffy pancakes for breakfast. How do I know so much about this hotel? It's simple. Trivago gathers reviews from multiple websites worldwide. Ratings for rooms, service, and food can be easily compared, so I know at a glance that I'm gonna love it. That way I can make the right choice for me and for him as well. Hotel, Trivago. ເນົາໃຫ້ແມ່ຟັງດູ. ພັກກ່ອນ ນັບກັນແມ່ ແມ່ບໍ່ຈື່ໄດ໋. ເອົາເລີຍ. ປາດໂທ້ ຕິດຈຽງງາມນີ້. ລູກເປັນຄົນອ່ານ ອີ່ພໍ່ຊິອ່ານຕາມ. ມາອ່ານດີໆ ແມ່ ຕົວໃດເປັນອີ ຕົວໃດເປັນເອີນະ ຊີ້ໄປພ້ອມ. 一二三四五六七八九十十一十二十三十四十五十六十七十八十九二十. ເວົ້າໄວໂພດ ນັກຮຽນບໍ່ຈື່ນີ້. ມາເວົ້າໃໝ່ອາຈານນະ ນັກຮຽນບໍ່ຈື່ເດ້. ເວົ້າຊ້າໆ ອີ່ພໍ່ເວົ້ານຳ. 一二二三三四四五六六七七八八九 ອີ່ຫຍັງລະ? 九 九 ເອີ ອີ່ຫຍັງຊະ? 九 九 ຫວາ? ເອີ 九 ເອົາມາອ່ານດີໆ ແມ່ອາຈານນະ. 九 ອີ່ຫຍັງອີກ? 十 十一 ຮະ? 十一 十一 ເອີ 11 ເດ້ 十一 ເອີ 十二 十二 十三 十三 十四 十四 十五 十五 十六 十六 十七 ຮະ? 十四 十六 十四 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 十八 十八 十九 十六 十九 十九 二十 二十。